Muthunji wa siasa Oscar Mutugi nariritie makarika ya ngavana Mutuma gutinda gwitika seneta akiuga kwi kwonania utikia kwithania tinga kaita ka Kawira riria bateta senate gwitika riria bethira bagitawa. Oscar augite ni ndimiru ni kwoneka ina utungi bubwea na senate nithirite kinya ikionanakia kwirirwa untu buu tibala gaitene ka wathani bwa Kawira Mwangaza. Former governor Kawira Mwangaza ethiritwe ari ofisi, kaunti ya Meru neri ikumenyekana ja kaunti iria ikwithirwa itigwita gwitika senate riria kwina biuria bia utumiri bwa kigina gia kaunti. Ni migambo ya Oscar Mutugi uria ni muthunji wa siasa akiariria gwitwa na gwitika kwa ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia ni kamiti mwanya cia mbunge ya seneti, akiuga ngavana uria wareuka nyumene Kawira Mwangaza kaingi naregaga gwitika. Nandi akiuga ngavana M'Ethingia nathithitie ucore na seneti, na kou ariuga njira iji ni njega nontu ikethira ikithuja na igika weru na mantu jegie kigina kia Meru. Ikierekaniria gikiega kwithirwa county government ya Meru ni ikuhona summons cia senate, tukethirwe turi county iria ikwithirwa itikuthingatira mantu jaria kana mawatho jaria jekaniritwe ja katiba ja kwithirwa kwina accountability ki njira iria mbeca cigutumirwa. Kingi Mutugi naugite mbunge ya Meru nionete kuraja gitumi bethire bakeberia Kawira Mwangaza obisine, akiuga ni kwari na winyangia bwa kigina kia mwingi, na nikio gitumi kaingi arega gwithira agitika mbunge ya seneti acokia biuria, na akiuga giki nikio gitumi ngavana M'Ethingia ethirite agita seneti nyuma ya kagita gakai muthingatanio. Akithithia impeachment, kwikio boonete niuntu kinya the sheer number ya summons iria ciithiritwe cirio kwina audit queries inyingi ikwonania gwikio county assembly baiji kana boona bari oversight house ya as a county, kenda bakinyia kuuga mbeca itiutumirika bwega, summons iu icio tukwona thaa ici. Muthiene Mutugi natarite ngavana M'Ethingia akimwira gituma kia gisiasa kiria ikuringwa ni apinzani bawe, akethira akikithikire ja guta njira. Aria amwirite mukari wa Meru niwe ukethira akimuthurira ngugi iria akethira amuritirite siasene cia mwaka jwa 2027. Kaju karia maybe Mumiru omba kwithirwa akimwira igu concentrate na ngugi iria akuritira Amiru, deliverables iria akuthithia, na igita ria kura riakinya, Mumiru wengwa nandi aka decide kethira gwikio akethirwa athithitie kia gutuma aringirwa kura 2027. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.